Your film is a compilation of coming out vlogs from the internet, and I was wondering how the idea came to you. Votre film est un genre de compilation de vlogs qu'on trouve sur Internet, sur le coming out. Comment cette idée vous est venue à l'esprit? Alors l'idée est venue il y a 2 ans, un peu complètement par hasard, à moitié par hasard, c'est-à-dire j'étais sur une vidéo qui représentait une gay pride, et sur YouTube il y a une colonne à droite où il y a des vidéos associées, et j'ai vu une vidéo qui s'appelait Coming Out to My Grandma, qui était là, et donc j'ai cliqué dessus et j'ai découvert un phénomène que je ne connaissais pas sur internet, c'est-à-dire ces vidéos de jeunes qui se filment en faisant leur coming out, ce qui m'a paru complètement un phénomène très nouveau, très étonnant, et j'ai tout de suite voulu faire un film dessus. I came up with this idea completely by chance about 2 years ago. I was actually watching something else on YouTube. It was a video from Gay Pride, and I saw on the right hand side there's this lineup of videos, of different videos related to what you're watching, and there was one entitled Coming Out to My Grandma. So I clicked on that, and then I watched it. I found it fascinating and new thing because I was not aware of this phenomenon. And then I saw that there's a whole bunch of these types of videos, and I went through them and I thought, yeah, that might be an idea for a good project. And what were the reactions of the people you contacted regarding the project? Were they enthusiastic or were they perhaps reserved about it? Quelles étaient les réactions des personnes que vous avez contactées finalement après avoir fait la sélection? Est-ce qu'ils étaient enthousiastes ou plutôt réservés? Alors la grande majorité était très enthousiaste pour le projet, ils étaient tout de suite d'accord, ils disaient que c'est super, on fait ces vidéos dans ce but-là, donc allez-y, montrez-les. Et j'ai eu juste 3 refus de personnes, c'est-à-dire c'était pas les jeunes qui n'étaient pas d'accord, c'était les parents. Donc il y avait soit pour des jeunes qui étaient mineurs, donc les parents ne voulaient pas, et il y avait aussi une majeure, et le père n'était pas d'accord, il était au téléphone, mais sa voix, il ne voulait pas apparaître. Voilà. Mais la grande majorité était vraiment favorable au projet. The majority of people that I contacted were extremely enthusiastic, and they were like, yeah, let's do it, we are willing to participate, and I had them agree to the project straight away. There were three people who didn't agree, 3 cases in which the participation was refused, and the refusal came from parents actually. In the case of underage protagonists. 2 of them were underage, one an adult, but the father's voice is heard on this video, and he was not okay with that. But the large majority were okay and enthusiastic from the start. And what was the criteria of selection? Like, how did you select the cases, and why did you find that some are more relevant than the others? Quels étaient les critères de sélection des vidéos qu'on voit? Comment avez-vous décidé que certains étaient plus importants, comment avez-vous choisi celles qu'on voit? Premièrement, je voulais qu'il y ait vraiment que ce soit assez représentatif de ce qu'on voyait sur Internet. J'essaie vraiment de retranscrire, en tout cas les vidéos que j'ai vues, que j'ai découvertes sur Internet. Et deuxièmement, je voulais aussi qu'il y ait un message dans le film qui soit celui que j'ai aussi envie de porter. Donc je voulais apporter un peu tous les sujets qui m'étaient chers. Donc c'est comme ça que j'ai fait cette sélection. First of all, I wanted the selection to be representative. So the types of reaction, types of situations that we see see on YouTube to be reflected in the film. Of course, I had my own themes of the themes that are important to me personally, and I wanted to discuss them in the film. I was very keen on showing certain situations, but
but most of all, it's about the representative, the fact that these videos are representatives of all, and an important thing was the positive message behind. That was important for me also. Mm-hmm. And you've worked as an editor before, and I do feel that the certain order that you selected to show the materials is quite relevant, and perhaps you could say a few things about the particular order in which you show the footage. Je sais que vous avez travaillé comme montagiste avant. Je trouvais que l'ordre des vidéos que vous présentez dans le film c'est pas par hasard que vous l'avez choisi, qu'il y a une certaine séquence. Qu'est-ce que vous pouvez dire sur ça? Oui, tout à fait. J'ai un métier de monteur. Ce documentaire, c'est mon premier documentaire en tant que réalisateur. Mais c'est vrai que j'ai abordé ce film comme un film de montage, comme si je prenais des images d'archives et que j'en faisais un film. Et c'est vraiment un vrai travail de montage qui a pris pas mal de temps parce que les enchaînements devaient avoir du sens, il y avait des choses qui devaient se répondre, des choses qui devaient se contredire, se compléter. Et je suis content que vous ayez vu le travail important qu'il y a eu au montage, image et son. That's true. I'm an editor by trade. This film is my first documentary that I created as a director. It's true that the work behind it is the work of editing most of all. So it was very important for me to show subsequent videos that completed each other, that sometimes contradicted each other, certain themes that followed, and I'm very happy that you noticed the work behind it. And regarding the social political context of your movie, what are your feelings regarding the screenings that you just had in Warsaw? Because Poland at the moment is perhaps not the best place for LGBT plus people to be. En ce qui concerne le contexte social, quelles sont vos réflexions, parce que ce genre de film, dans le contexte actuel polonais, où la situation de la communauté LGBT les adhérents pourrait être un peu risqué. Justement, je suis vraiment très heureux et très touché que le Festival de Varsovie m'ait invité à présenter ce film. Je connais un tout petit peu la situation en Pologne. Je sais que samedi dernier, il y a eu à Lublin une gay parade, la première gay parade de Lublin qui a été organisée, qui a été extrêmement compliquée, qui a été annulée, qui a été reprogrammée, dans laquelle il y a des manifestations où il y a eu des heurts, il y a eu beaucoup de violence. Et pour moi, c'est d'autant plus important de présenter ce film justement ici, parce que présenter dans des pays comme en France, ou comme c'est plus simple. Le présenter dans les pays ici comme en Pologne ou dans d'autres, pour moi, c'est vraiment pour ça que je fais le film. Exactly. I am very happy to be invited to, and very touched also about this invitation to Warsaw Film Festival, because I am aware of the situation in Poland. For instance, the recent violent events in Lublin related to gay pride and the manifestations and the problems related to it. It would be very simple, also important, but simple to show this film in France and other countries where the issue is less controversial. But it's very important for me that it is seen and it is screened in countries like Poland and many other where the situation of the LGBT community is much more difficult. Mm-hmm.